Talofa. Talofa with a Smile campaign is all about providing quality customer services across the public service. Driven by PSC's vision of public service excellence, the mission is to provide quality public services. Great customer service is what the public service is all about. O le ata e malie ai le loto. It's simple, it's free, and it's a universal language everyone understands. It is human nature that when we are happy, we smile. And when we smile, we spread positive vibes. We create a happy and a safe space. This is the simple message of the campaign, that in whatever service we are providing, we are happy to serve the public. We value our people and our communities we serve. This is at the core of the public service values, service and respect. It is often said that when you answer the phone with a smile, the caller can hear it. And that is power of a smile. It starts from you and from me as individuals. Together, we can transform the way we serve, the way we think, and the way we work. Make a difference. Serve always with a talofa and a smile. Be the change, talofa with a smile. Ia e fiafia e faafeiloai atu i lenei foi vaega o le taeao le maimoa mai a lo tatou atunuu ma lau faafofogaaga. Talofa lava, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Ma e talitonu foi ia o lo o alo lo tatou atunuu i galuega ma tiute ia ma faiva aemaise o lavasiga eseese o feagai ai i lenei foi aso Faraile o le aso muamua lenei o le masina o Me 2026. Ia, ua tuusao atu foi a tatou faasalalauga mai le Ofisa Autu o le Alaata a le Malo, le TV9 ma le 2AP, le siufofoga o Samoa i lenei taeao, ia, mo le faamoemoe, ia, o le palota laitiiti a le itumalo faapalota o Vaimauga numera 3 e pei ona faataunuu ma faatino i le aso. Manatua ta le iva lea na tatala ai fale palota i lenei taeao. Ua mafaatasi atu ma le susuga ia Seumanutafa a Lima Vaepule o le sui o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia aua foi le tulaga o le tatou faatalanoaga i tapenaga ma le faatinoga e pei ona faagasolo le taeao nei, ia ma talitali ai foi le taunuu mai o a tatou lipoti. E lua a tatou vaega ua auina atu i fale palota taitasi e 11 i le itumalo Vaimauga 3, ia, mo le auina mai o tatou lipoti e tusa o le faagasologa o le faamoemoe o le itumalo i le taeao nei. Malo le soifua manuia a Seumanutafa, malo foi le onosai ma le lavapapale i lenei foi vaiaso. Ia, e fiafia lava e avatu foi le aao faatalofa mausiisii i lenei foi vaega o le tatou polokalame ma le faasoa, ia, i lenei foi taeao. Malo lava foi le soifua manuia, malo le tautua. Ia, faapea foi ona afe atu se faatalofa foi a le ofisa nei, ia, e tauala atu ai ia te au nei le faatalofa mai le Afioga i le Komesina o Faiga Palota, ia, aemaise foi o le Pulega ma le aufaigaluega lenei a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, ia matou te faafeiloai atu i le maimoa ma le faafofoga a le tatou atunuu. O a lava faalau, ia, a le tatou siufofoga o Samoa e pei ona i ai i le alaleo, pea foi i luga o le alaata, ia, ma nisi lava foi o auaunaga ua e maua mai ai, ia, so matou leo i lenei taeao, e ofo alofa atu ma faafeiloai atu. Ia, faapea foi le itumalo o lo o auga i ai le faamoemoe o lenei aso a le Ofisa nei o le Komisi o Faiga Palota, o le itumalo faapalota o Vaimauga 3. Ia, e faatalofa atu ai foi i lenei foi taeao. Malo lava le onosai i lenei taeao, Maui, a o i ai foi le amataga o le ta faasoa. Sa ou faalogologo mai lava analeila foi i le lua faasoa ma le susuga foi ia Faasoo. O le manaia ia o le faalogologo mai ma le faasoa sa lua talatalanoa. Ia ua sau foi. Ia, ua toe tomanatu ua maui foi i la aso ma le taimi lenei. O masini ua faaaoga, ia ma nei vaega ua tatou maua. Ia, ona o le tele vavave lava o fesuiaiga ua tatou i ai, ona o aso la, sa ta faalogologo mai lava na o le litio. Ta litio a faapea, ko faapea lea. pe faafefea vai ane pe faafefea gaofi tagata ia tautatala mai i totonu o le litio. A, ia o lenei taimi, ia le ua le gata o le faafofoga mai le litio, ia ua toe vaai mai tagata i luga o le TV. A. Ia manatua foi la Seu o aso la o ta faigaluega i le fale tuai foi lea o le 2AP. A, ia na o leo lava e faalogologo mai ai. Ai pei sa manaia taimi na. Tusa lea tatou te tatou te lalafi atu ai i tua o le mai, a, e le iloa mai e tagata po o ai tatou. Lea la ta te fepasia'i atu ai i tai Apia, a la e pasi ifo i autafa, e le o iloa o ita lea na talanoa atu nei i le taeao. A o le taimi la lenei, ua leai se mea o toe lilo. E leai se mea o toe lilo. Sa o lo matou leai se mea e gole i nei tamaiti. Ae malo lava le tautua a Mausiisii ma le mamalu o le tou ofisa. Ia, e pei foi ona faaauau pea ia le ia le auaunaga lenei, aemaise lava o le, o le igoa lava lea e iloa ai le 2AP, o le siufofoga o Samoa. Leaga sa pau lava lea o le, o le alaleo, sa avea ma siufofoga o Samoa i aso la, sa leai ni nei mea o TV, ma Facebook, ma isi mau faalau lea ua i ai i le taimi lenei. Ae pei na pau lava lea o le alaleo sa avea ma, ma fofoga o Samoa atoa, ia lea ua i ai ma le Famoa o tatou i le taimi lenei, aua sa na o le Amo. Ioe. Ia, e le manaia lava lea ta te faalogo lava lea tauave lava le, le igoa lea, o le siufofoga o Samoa. Ah, ia, ae malo le galulue. Ioe, faafetai. Ia manatua foi o le faamoemoe lava lea o le tatou Malo na afua ai ona toe aumai ma, ma fai faalelei le tatou alaleo lenei o le siufofoga o Samoa. Ia, ona o le faamoemoe lava la i mea nei o faalavelave faalenatura. Aua e oo loa i taimi na, ia, le toe i ai loa se leitio ma se TV e toe ola. Ia, ae tasi lava na o faasoo lava la e faalogologo mai ai. Ia, tala le tau, a la e fia maua po o le a le update, po o fea le la alu i ai le atoa le savili, pe fia maila i le itula. Ia, a o a, ia, a o le a le tala le vaai tau e kuikui apa ma, ma o ese mai luga o le, o le sami latou o lo, ioe. Ia, e pei o le tulaga lena. Ia, o le isi mea ua, ua ou lave tala o e saunoa mau. O le isi mea ua ka misi i le taimi lenei mai aso la, si o mea ia o lisi o kupe. Oi. Lisi o kupe a Inuiusi, a. Ia, tui mamasi, a, tui mamasi sa lologa. Sa lologa. Ou te manatua ia Seu le, le, ia, ia si toeaina o Tuala, a, ia, ua failangi le folauga sa avea foi ma tofi o le itumalo. Ia, sao lava. Taimi ua sola i paeaiga ua sola. Ia, e sau a, o isi taimi sau a si toeaina. Ai ua, ua leai se isi e sau e aumai. Sau e aumai mea o feau ualesi foi le taimi o sau le masina ma faamomoli. Ma faamomoli. Ia, o ka taimi, o lo ka wha aku ia ae o ka kiuke nei le pō. Ua ka ke ngofo loa la ma le lisi ia wha mai. Feau wha ualesi o le mai pangopango mo, a, ia ka ule ngu i nei, ia vaai sala masina, lua tigi pusa, tasi paelo povi masima. A o aso foi ka, e iloa lelei lava e lota nuu. Ioe. O la e ka mai la ka tupe mai, aua e leai ma se alofaga. O le lisi lenei ai, ia la ku loa fai mai, e gale ka mai le tupe a lau loo miti ange. O fesuiaiga o, a, o le au tautua na, na aso ma lenei foi taimi Ia, ua tatou talanoa ai ona o le tatou talanoa foi la, ai, mea nei o fesootaiga ai le taimi lenei ua tatou i ai ua, ua mafai gofie mea uma ke ofo ai kogo lou poku ma Ma vili aku Niu Sila, vili aku Ausetalia, kalakalanoa ma fai tonu. Ia o aso la, taimi a o le, na o le falemeli a, a. A le falemeli a, ia o ka alu loa, o ka alu atu loa i luma faatonu, ave le numera. Ia fai mai, ia, alu la e onosai i luma i o, lea la a valaau atu le numera o le, o le telefoni foi lele, 1, 2, 3, 4, 5, a o le tumu o le atunuu lea foi e faatali. Ia na ona uma a ua uma ona vili i o tali mai, fai mai, valaau mai loa mai, Numera 2, numera 2, ah, fai mai loa, Seumani Tafa, numera 2. Ia ola atu loa, e faalogologo uma le atunuu i tala ia e fai, fai mai, o ai ngā ua maliu? Ia, alu loa, fai mai, o le a le tonu, alu atu loa ma le faalauga. O lea fai mai e, o le taimi e taunuu mai le vaega ngā, ia, o toa maua ai loa le aso e ave ai i tua. E sao lelei lava se lea. Ioe, ia ua tatou e talanoa i taimi ua tuanai ma le taimi lenei i le saosaoa o le, o le tekonolosi. Ah. Si mea ka ke mangatua ia so sikoiga la lo le au vaasa. Ioe. Se i ka la le logo foi le lo mea o faasiosilago malu se i ka ke fefefua i le po foi le pe ala ku faasilago le Ke lo e, ke lo e seu. Ua le iloa po o fea o i ai le logo, ai ua le iloa. Aua o le logo lena, e kaakia i i o ka aukafa. Ia oo loa i le taimi o faasilasilaga nei o maliu, i le po la, ia, Tusa la e le o iloa mai e tagata, o lea e kule mai, lea e uu le pepa, a la e kasi. Aua e fua foi le, e fua foi le, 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 le umi foi nga le, ia koe ka le si, e faa, e faatolu. Faatolu nga ka le lali le logo nga, ia ona, ona alu loa laia o le faasalalauga. Ioe, e ese le malie ua toe tomanatu foi i ai. Ia, a o lenei taeao, a, ia, o la ua fai si leva ona tatala ia tatou fale palota, a, 11 fale palota. Lea o lo o agai atu ai tatou teams e lua mo a tatou faasalalauga. A, manatu o se taimi o lo o toe mamao, tuuina mai lea o se tatou lipoti muamua i le team muamua la ua agai atu i tua, Seu. Manaia tele. O le tulaga lena e pei ona i ai, lea foi sa o tatou mafuta i le aso Lulu, o le aso lena o le, o le pre-polling, po o le palota muamua. Ia, se i amata atu ai i ina se tala. Aua lea foi na taua le ta faasoa e toa 130 i latou na lesitala, pe sa talosaga foi lele e palota i le palota lea i le aso Lulu. Ae i le maea o le palota, ua omai foi le aufai palota lea sa o latou faia le galuega lena i Tanugamanono. Manaia ia o le tali ane i latou le 126 i latou na palota. O le toe toafa lea e totoe. Ia o la e foi la e avanoa le aso. A faapea o lena lea, masalo pe se i ai ni latou tuagia ua le o ane e faatino le palota. Ae o le uiga o le faamatalaga o le o le lea na ta talanoa foi i le aso Lulu, faaaoga le avanoa. Le avanoa. Lea i le 130 lea, 126 lea na faaaoga le avanoa lea na o ane e fai le latou palota. Ia o le toafa la lea e totoe, ia lea avanoa nei e o ai e faatino ia le latou palota. O le mea foi lena e faamalo ai, faafetai ai i latou ia sa resitala e palota mo le, i le aso Lulu. Ia lea ua uma le latou faiga filifiliga, la la ua taputapuai i maota ma laoa, ia ma faatalitali la le mamalu o le itumalo. Ia la agai i fale palota pei ona e taua le aofaiga o fale palota, ia tatou fale palota lena lea e faatino ai ia le galuega i le aso o le ta o le ta o le 3, i le aoauli, lea e tapunia aloaia ai loa ia fale palota i inei i le itumalo o Vaimauga ma le tatou fale palota faapitoa la i Savaii. Aua la e i ai le tatou fale palota i Savaii, i ina i le maota foi o Tina ma Tamaitai i Salelologa. Salelologa, La e i ai le tatou fale palota lena mo nisi o le itumalo o la i Savaii, o ane i ina e faatino ai ia le Palota faapitoa la. Palota la, ioe, fale palota faapitoa lena. Ia, e pei o le tulaga lena lea foi na, ia, faalogologo mai foi i le lua faasoa lea na e toe taua le aofaiga o le lola lea e fai e le faiga filifiliga a Vaimauga 3 i le aso lenei. Ia, o le aofaiga lena o le lola, pei ona e faailoa foi i le taeao Toeitiiti lava 5,000 le lola a le itumalo. Manatua la lea na fai atu lau tala nei i le taeao, o lea sa e saunoa i le aso o le ta faatalanoaga o le pre-polling. O le lola lea na toe tatala, na toe tatala le resitala a le itumalo lenei. Ae faafetai lava la i se lipoti o le tatou pre-polling, o lea toeitiiti lava uma na palota uma le 130. O le aso la lenei, 4,785, 4,785 le aofai o le lola. Ia, o lou O lou avanoa lenei, o lou sao lenei, o lou leo foi lenei i le filifiliina o le tou sui o le itumalo i totonu o upufai o Malo i le Palemene o Samoa. E misi loa la le avanoa nei, e te toe salamo ane, ia ua le aoga. A o lea foi e i ai tua o patatua, e i ai faasalaga. Ioe. E i ai faasalaga o le lē palota e pei ona saunoa foi le Afioga i le Komesina e faamalamalama i le tele o taimi ia tulaga ia i lo tatou atunuu mo le silafia. O le taeao o le aso la lenei, o lea lava e agavaa le toafa lea e totoe Seu e o e fai latou filifiliga nei. Filifiliga nei, ia po o le a le fale palota o latalata i ai, agai i ai e fai ia lana palota. E ui lava o lea sa resitala e palota i le palota muamua, ia, a o le tulaga lena, po o a nisi fuafuaga sa i ai ua le mafai ai ona tapunia le taimi faatulagaina o le tatou palota muamua, ia la e la e agavaa, mafai ona alu e faatino lana palota, ia, i so o se fale palota lava o latalata atu ia te oe i le aso e pei ona i ai. A o tatala tatou fale palota, ia, pei ona e saunoa foi Mauisiisii, masalo se taimi foi maua mai se tatou ripoti, ona o tatou vaai atu foi lea i le tulaga o lo o i ai ia fale palota na. Ae o le taeao, o le taimi lea na ou sau latalata i le 9, ia, na ou pasi mai ai la i Magiagi, te sau ua tatala ai foi na i le fale palota, aua o lea e fai le aso Fitu foi lea le i luma i le magafa foi lele, ia, ua tumutumu i ina. O isi foi nai isi ata na ou vaai atu tuu mai luga i le matou ofisa, ia, i vao, i isi fale palota, foi lele ua amata ana tumutumu ia le agai ane o le sui o le itumalo. Ia, lona uiga e, o le tulaga lena, ae se i maua mai foi la se tatou ripoti, ia na tatou vaavaai atu foi la i le gasolo ane o le itumalo. O le isi vaega, manatua foi ia Maui o le itumalo lea lea sa, o isi afioaga i totonu o le itumalo lea sa ia Vaimauga 2. E pei ona i ai Magiagi, sa o agai i o ia Moataa, Vaiala, i aso la, a i aso la e le i suia ia le tulaga E le i faia fesuiaiga. Fesuiaiga ia. O isi afioaga lea i ai, lea sa o i le nofoa foi lele tu taulaga, lea alu atu lava tau le uta i o i Malolo Lelei ma, ia, fai loa fesuiaiga o le Tulafono lea i le tulaga foi lea o fetuunaiga o itumalo palota. Lea la i ai le suiga lea, lea ua sau ai ia nuu ia sa i o i le Vaimauga 2, ma nuu ia sa i i le nofoa tu taulaga, leai se nofoa tu taulaga, ae tuufaatasi ai maua ai ia Vaimauga 3. Pei o si talatalaga foi lena o le afuaga o le i ai o lea foi itumalo faapalota o Vaimauga 3 e pei lava ona i ai. Ia o se itumalo tele, lea na ta talanoa foi, e tele lava le lola, lea ua toeitiiti lava 5,000 le lola. Ae le i uma lava tagata o le itumalo, pe a, aua lea e fua matou le resitala lena alu i le tusiga igoa, foi lele lea na fai e tatou, ia ma le resitala lea sa faatino lava i le 2024, sau i le 2025 lea na uma atu, lea e alu lava i le taimi lenei, ia e tele lava le lola a le itumalo lea o Vaimauga 3 e pei ona i ai. O lona uiga, ia, o se itumalo toatele. Toatele, ioe. Toatele le itumalo lenei, o lona uiga la, ia, aua e toafa sui, ia, ae toatele foi le itumalo, e tele le lola. Ia, e mautinoa lava la, e i ai foi tagata o le itumalo o la e i Salafai. Sao lelei. Afai la o na e te i Salafai, o lea ua saunoa atu ia Seu, susu ane i ina i Salelologa, o na e i ai le tatou fale palota faapitoa, faatino ai lau palota i ina. Aua e leai lava ni alofaga foi lea e toe faia. Te ua faapea, o lea na ou i Savaii i le aso lena, ae leai o la e i ai le fale palota i Savaii. Faafefea le tulaga lea i o i Manono ma Apolima? E agai ifo la, aua lea e i ai le tatou palota faasavali lea e faasolo atu. Mobile. Mo, lea e afea ai le malae vaalele, o le uafu foi lele i Mulifanua. Ia, o le tatou palota faasavali lena, ia, na ou vaai atu na amata mai i Vailima i Monike. O ina sa ou vaai atu sa muamua i ai. O lele Mapuifagalele, faasolo mai ai. Ia, e faasolo i le agai o i le itu lena. Ae i ai la nisi na i Manono ma Apolima, o ane la i i le uafu na i sa, ia, e taulatalata atu foi lele e fai ai ia le, o le uiga o le tala, e leai se tatou vaega e o i tai motu, foi lele, ae o mai la i i na i ai le vaega e taulatalata atu, i tatou palota faasavali lea agai atu, e fai ai le palota. Pe afai e i ai ni sui o le itumalo lea i ina i motu e pei ona taua, ua manaia lau faafesili i le tulaga lena, ia ua faamanino atu ai, lena e i ai le tatou palota faasavali lena e agai i ai, ia faatasi ai ma Motootua, ia o le tatou fale faamama toto, le faasolo uma ia, ia le tatou palota. O i Mapuifagalele. Mapuifagalele. Lona uiga, e sao ai lau saunoaga, e leai ma se alofaga o le, e leai se alofaga. tagata o le itumalo lea e O lou le palota, ioe. Aua e mautinoa, ia, o tai foi ia i tatou nuu ia i Manono ma Apolima. Ia, te i ua i ai se maagiagi po o se tagata e afio ma papaaao i le itumalo lea, o la e maupaolo ai i i, po o la e nofo tani, po o la e faiava ai. Lea la sa resitala i Vaimauga 3, ia, lea ua saunoa atu Seu, o la e i ai le tatou fale palota faasavali. Vaai le vaa e te alu ane i uta. Nei le taeao manu le maua le taimi. Aua e tapuni le 3 a Seu. O le 3, o le 3 e tapuni ai ia tatou fale palota uma lava. Ia ona amata foi lea ona maua ia le faaiuga ia i lona faitauga muamua i le aso, ia e pei ona faatulaga ai ia le galuega. Ia galuega lava ia pe palota tele po o le palota aoao po o le palota laitiiti, e aiaia lava i lalo o le Tulafono o Faiga Palota o le 2019, o le Tulafono lena, lea o lo o mulimulitai ai ia galuega a le Ofisa i le taimi lenei. Ta lava la o le 3 e tapunia uma ai ia fale palota, ia ona amata foi lea ona aumai ia faaiuga o le faiga palota i lona aso muamua lenei. Ia, masalo foi toe feiloai i le taimi lena foi lele mo le faalauiloaina lava o le faitauga muamua lea o le palota. A o taeao, o taeao lava la ia e faatino ai faitauga aloaia. Faitauga O le aloaia. faitauga muamua foi nei, e faatino ai i le ofisa, i talatu i o tatou. Faapena foi la le faitauga aloaia a taeao, e faatino lava i le ofisa e pei ona i ai. I le tulaga o tatou fale palota, le a o i ai ia le taimi lenei lea e fai ia faiga filifiliga a lo tatou atunuu. Sa ou taua foi i le aso Lulu, ia, e i ai le tatou pusa o le palota faapitoa, ae na o le AOG lava lea i Leone. Tusa la e i ai le fale palota masani lava ia i Leone, a o lena ua tuu ai ma le palota o le palota faapitoa. Faapitoa, Ia, ne i te i ua fesili se isi, o le a mea o le a palota faapitoa ai fua na o Vaimauga tonu lava lea e fai le latou palota foi lele, e leai se mea e sau ai fua le isi ua fai i lana palota. O le auga o le tapena o le tulaga lena, ne i ai se tagata foi lele e fai se faafinauga, tau faamalamalama atili le vaega lea. Faapea nei o oe, fai taua ma faataitaiga, lea ua e sau nei, o au lea e fai palota, ua e finau mai, ua uma ona ou resitala. Sue atu i le lola, lea sue le lola, e leai ma sou igoa, leai sou ata, a o lea e te finau mai, leai ua uma ona ou resitala, a na ou resitala lea na, Ia, o le tulaga la lena lea ala ai na fai le pusa palota faapitoa lea, ona o ni faafinauga faapena. Tusa la, e i ai loa se mataupu faapena e aliae mai, lea e finau le tagata lea ua uma ona resitala ae sue atu i le lola, e le o maua ai le igoa. A faapea la o le fale palota lea i nei Tanugamanono lea e te fina, lea e tupu ai le mataupu lea, o le faataitaiga lea e fai, e le fai ai la i ina lau palota, tusa lea o le a fesiligia foi lea le tulaga ona lea e te finau, ona faasino loa la lea o oe, susu la i o i le tatou palota faapitoa la e fai, pusa palota faapitoa la i o i Leone, le EOG, o i ina la e tele fai ai lau palota. Le mea la lena e ala ai ona tau, o le palota faapitoa, le palota a le tagata lea o le a sau e fai i i, tuu i i, ona o lea e i ai le faafinauga lea e i ai. Ia, e iloilo lava aua a sue atu lava ma i faitau ae vaai atu e sao le ofisa, e le i resitala le tagata lea, lea e sau finau vale mai, e le faaaoga, lea e sau finau vale mai, e le faaaogaina. Ia, ae tulaga foi lele o le sue atu o le faatamala foi o le ofisa, mea foi lele e sue faa-70, a la e tau ai i luga o le igoa ae la e, a, la e misi. Lona uiga, misi i le vaai. O la e sao la le tagata lea na finau mai. Ia, ae faapena o nai faatamala laiti faapena. Le mea la lena, e ala ai ona i ai le tatou pusa palota lena, lea e tau o le pusa palota faapitoa. Tasi lava, tasi lava na o i ai i Leone lea e i ai le tatou pusa palota lena. Ae a uma la e leai lava ni faafinauga faapena e tulai mai. O lona uiga, e leai lava se palota o le a palasi ifo i totonu o le pusa lea. E pei o le tau faamaninoga lena o le tatou pusa palota faapitoa. Aua e ala foi ona fai pusa palota pe a fai le palota faapitoa pe a fai le palota tele, ona o le tulaga foi lele o oe, o la e te fai palota i o i le isi itumalo, a o lou itumalo lea, lea e ese le itumalo. Lea ala ai ona palota faapitoa. Palota faapitoa mai lava i le itumalo lena e te fai palota ai. O le uiga lava lau tala i tou faapea tagata, a le a mea o le a fai fua le pusa palota faapitoa, e tasi lava le itumalo, e leai se mea o le a alu ai fua, fai fua le palota faapitoa la e i ai fale palota. Ia, e pei o nai vala na lea ua faamanino. E manatua foi oe Seu i le tulaga lea pei ona e saunoa, manaia ia o le faamaninoga o le tulaga lea, i le palota faapitoa lea e faatino ona o tulaga faapea ne i te i ua i ai ni faafinauga foi lea i se taimi. Ia, ae aua e maua foi ia tatou le mea na. Ia. Kiga na iloa e le i resitala, o la e na ke alu atu ma lona mautinoa e le i resitala, latou a finau. Finau. Ioe, finau ai i o i le ofisa faapea a latou a e sao, ua sao. Sao lelei ia. Ia, ae o la iloa e le i resitala, ia na tele ai foi lea o le galuega ma le tulaga e toe faatino, a le silafia lelei, e le i resitala. Ia, ma le mea foi lena lea o lou fai mai, la ua oke atu nei i ai le matai o le aiga mai. Po o le, po o le tiga mai. Ua e lesitala alii, le mea lea na ou fai atu ai ke alu ke lesitala mai. Mai ua uma, faafefea ona ou iloa ua uma? Fai mai se ua uma, alu ke paloka nei. Ia alu loa, fai mai la alu e fai le paloka. Alu atu loa finau i i. A o lea e le o i ai le igoa i totonu o le lisi. E le o i ai le igoa, tusa o la e finau mai. O le lola foi o le 2021, o le tatou lola lea e faaaoga, o le lola 2024. E sa o le isi taulealeaga, o le lola na o tagata feoki la ia. Ae leaga e sao lelei lava, pe tau la le lola lena. E le o toe faaaoga i le taimi lenei, aua o le taua foi la lena. E le i update ina le lola la e finau mai ai. O le taua foi lena o le tatou lesitala fou lena. Lea na aveese ma tagata na maliliu. Tusa la, la e sao ai oe. Lea la sau finau mai. Finau mai le lola. Na pau la le mea fai ai, o ka ua kala mau i nei. Na pau le mea fai fai. Iloa po le lola la le, a ko mau lava kuse la ka. Ilo po le lola la le vaega la lea e maua mai ai le leaga le te finau. Ae e te silafia foi ia maui le system lea ua faaaoga e le ofisa i le taimi lenei. Sao lelei. Ua i ai le tulaga foi lele e ke fiu ke kami mai, e maua oe, e ke oo foi i le mea lea ua loko fai ke paloka faalua. Se sa sao ai aso la foi lele ona sa i ai le faatamala i le mea lea o le le valivalia o le lima. Po o le o aso nei, na ona uma ona e paloka, fiki mai ia lou, ua uma na fai lau palota. E ke koe oso koe le isi fale paloka. Ai error mai le mai le e emo mai le masini a le tagata e le ilu mo ia e maua ai oe ngai la e Ai ke silafia oe se i le ituaiga mea foi lea a aua e i ai le taimi foi le manatua la ua leva ona kalesikala na kalesikala i le taimi o le paloka tele. O ta alu loa la e faapea le uto e fai la ta le palota laitiiti a lo ta itumalo. Lea la ua galo ia te au le igoa na ou lesitala ai a. Ia, na maua ai au i le isi taimi. E i ai mea na fai, ae e ui, leai, o le tufaina o le 150. Ia, ou alu atu loa i o i le matou fono faavae. Le a la ou te finau atu au fai atu, leai o lou igoa na, o le utu na na ou, ua fiu e sue, ae sue atu na fai mai, ae le, le ke lesitala ia Mauisiisii. Fai atu, oi, se sao sole. Ua sau foi le matua latou ia magalogalo mea. E sao oe a Maui i le tulaga lena. O le le i leva nei e kuaga o le lesikala. Fai atu e le faapena o oe ua tupu ai. A le ua te faasao ai i lau saunoaga lena. E le kua uma nei kuaga lesikala. E koe sau e a fesili mai. Oi lou suafa lea na le e kau e ese a le igoa la e kau mai e igoa a. Ia, oi la le faaiu. A, ia e tau lavea mai la le faaiu foi lea aua e tau e tau sue a le maua le igoa muamua, sue le faaiu. A, a le maua le faaiu, sue pe isi igoa makai a. E tau lavea mai loa la, e le o a ka mai. Oi, ia e sa. Mai le koa i le sikala, ri so le faaiu le tausaga, le ua galo lo igoa i le sikala. Ia, o lagona ia ma o uiga ia o tatou ai, a tupu pea. Le taua la lea ua ta talanoa i le mea lea, ona o le ituaiga mataupu lea i le palota faapitoa. Ne i te i ua e finau foi lele, le fai mea a le ae sue atuga, po o la e te resistala i lou igoa matai, a o lea ua e sau kao mai lou igoa taulealea. Le fiu lava la le vaega lea fai palota e sue le igoa taulealea. Ae maua a. Ae maua a. E maua i luga o le system. E maua i luga o le system. Le mea lena e taua ai foi. A o e faafofoga mai e te le i resitala, aua. Aua ke alu, aua ke alu foi o e faavevela ai fua le ioe. Fai lelei lava sau tapuaiga foi lele i le fale ma taputapuai le faiga filifiliga a lou itumalo. Aua e o lou alu atu lena e te finau, ae maua ai ma oe e te le i resitala. Ia lona uiga la ua maua ai loa ma oe ma lau sala lea o le a fai ona o le... Sao lelei ia. Ae e tele ai foi ma galuega a le ofisa. Ae lelei lava ona, aua o lea lava ta te manatua e E ta te iloa lava ta te le i lesitala, ia ona ta nofonofo lava lelei lava laia lea ma taputapuai aua o la e ta te iloa ua misi le lesitala. A o le palota la, manatua la Seu o lea na e saunoa i le aso o le tatou faatalanoaga o le pre-polling, e i ai latou la e agai i galuega faavaitaimi, a, lea e malaga la i fafo i le taimi lenei. Afai la o tagata o le itumalo lea o Vaimauga numera 3, ia, o lona uiga, ua misi la le latou palota i le taimi lenei, a. A o lea la na e saunoa, o le, o le taimi la mulimuli e fai ai iloiloga a la outou ofisa, e i ai la pepa faamaonia e manaomia, a, e iloa ai o lea sa i fafo i le taimi tonu lea. Sao lelei lava, o le taua lena e, o mea lava na e tape ai le ofisa, a, a e sau foi ia, ua e, o le mafuaaga lena ona sa e malaga tonu i le aso o le palota, ia ona siligia loa lea e le ofisa ia ou pepa malaga, ia po o le tusi folau, a, ia a aumai foi le tusi folau, la e stamp ai e le, a, e le, e le tatou foi ia ofisa i, i le malae vaalele le aso na e taunuu mai ai, ia o le aso e te alu ese atu ai ma pepa ma faapena. E mafai ona aumai e faamaonia ai, ia ona faasaoina foi lea o oe mai le tulaga foi lele o le, o le faasalaga, ia ae o lea na mautinoa le mafuaaga na alai ma e talafeagai, ia le mafuaaga na alai ona le, ona e le palota e pei ona, ona i ai, o nai vala na lea e pei ona faamanatu atu ai, ia mo i latou foi ia fai lau faafofoga mai nisi o le itumalo lenei o Vaimauga 3 i atunuu mamao ona o tulaga o galuega o lo o malaga ai. Ia, e tapuai mai, tapuai mai i fea lava le atunuu o e galue ai i ni galuega faavaitaimi, ia ona i isi vaega foi lele e tuu ai le avanoa ona ia tatou fanau ia e o i galuega feoai vaa, seila, aua o isi e o a tai tai 9 masina ea pe tai 6 masina nai fanau na e o foi e galulue i luga o vaa. Ia, a faapea lava la o lea e mafuta mai, o fea lava le itu o le lalolagi o lea e i ai, a o lea e mafuta mai ma maua mai ia le ta faatalanoaga foi. Ia, o le uiga o latou ia e faasaoina ona o lea e i ai ia faamaumauga, faamaumauga sao. E mafuaaga ua ala ai ona le palota ona le toesea ma le atunuu o tulaga na. Ia, na tonu a, e pei o le tulaga na ia manino foi ai ia le mamalu o le tatou atunuu, aemaise o tatou itumalo nei o lo o faatino a latou faiga filifiliga palota laiti, ia, o i latou na e faasaoina, o i latou o lea i e i fafo i le taimi lenei e le o i totonu o le tatou atunuu. A seu faafefea le tulaga foi lea ae ae oo i le aso o le faiga filifiliga ae pei ua ae te i ua ua oso faafuasei se gasegase se i tu vaeane le faafofoga mai a le atunuu, ave loa i le falemai ua le mafai ona agai atu e faatino le palota. O le a se se aiaiga e aofia ai lea vaega? Sao lelei lava. Ia, o le silafia foi la Mauisiisii, le i ai le tatou palota faasavali lea e faasolo i le falemai, e afea i le falemai. Ia, i le tulaga lena. A o le isi foi la vaega foi lele o le o atu e tigaina le, aua e fua foi la i le, i le vaai ma le tulaga o le soifua maloloina o le tagata lea e gasegase i le taimi lena. Ia, o vaega la a pe ua toe faafoisia le malosi ae foi mai, e aumai pea la le lipoti a le fomai, e sao na afea, pe na mai tonu ai le aso lona mai aso lea. Ia, ae sa molimauina, o le lipoti a le fomai le aumai, o le vaai a le fomai, ia, e le mafai lava. O le ala lena sa taofia ai, ona e foi lele tigaina. O vaega foi na, o lona uiga, o le lipoti a le fomai ma vaega uma e mea e faapipii mai ai. Ia, i le tulaga lena. Ae o le vaega muamua, o lea afea le tatou palota faasavali i le falemai. A mafai ona alu ane i ina e fai le palota, ia, fai le palota. Ae a faapea la e tigaina, tigaina. Ia, lona uiga o le lipoti a le fomai. Lipoti a le fomai e aumai. O le, ae matau nei ai a Mauisiisii ma le faafofoga foi o le tatou atunuu. Nei, nei vaega ta te taumafai e faamatalatala. Foi lele a malamalama le tatou atunuu ma foi lele faatino ai le faiga lea pei ona fai atu ai. O le leai o se faafinauga e tupu mai. Ma e leai foi se tele o se e pei ona ou fai atu. A faapea lea ua e malaga i fafo, faigofie ia. Na o lou sau e te sau ma lou tusi folau po o pepa malaga foi lele lea mai po o a vaega mai, faaali i le ofisa, faamalieina le Komesina ma le Ofisa. Ia, vaega na. Pei la ona taua foi tagata mamai, le i le vaega lena. A tatou mulimulitaia vaega na, e le faigofie, e le gata e faigofie mo le tatou atunuu, faigofie foi le galuega a le ofisa ia. Ae a tatou alu loa i le tulaga foi lele o le fai faapatu ma taumafai e sau lava le tagata ia e aumai ia lona ia, ia ona umi lava lea ona faataamilo ma ae maua ifo, e ala ona faataamilomilo ona la e leai ma se faamaumauga aloaia pe faamaonia ai ia lana finau lea e finau ai. Pei o le taua lena ua ta talanoa i vala ia. E oo foi i le resitala, la a toe foi teisi i tua lau tala i le resitala. E oo foi i le galuega resitala. A mautū lelei pepa ia e faailoa atu lava i le ofisa, ia faafetai foi i le tou ofisa ma le au faasalalau a le tatou alaleo nei ma le TV, e faitau lava, faitau lava ia pepa, le matou faasilasilaga lea e aumai, ia, o aso e fai ai, o pepa e manaomia e resitala ai, A e sau a mau pepa, i le leai, o le faigofie o le galuega. Faigofie, ioe. Resitala, e toe talaau oe, faaauau galuega a le ofisa. Ae te sau loa e le atoa mai pepa, pe te sau te finau na o le pepa fanau le uu mai, ae leai e ma isi pepa e faamaonia. E le mafai ona faatinoina. E le mafai ona faatinoina. Ae a o tatou galulue faatasi, so o le faigofie ia o le resitala, e ke oo mai i le paloka, faigofie foi le paloka a latou ia. A faapea o le a fesiligia oe i le mafuaaga e le paloka ai, la e i ai ni faamaonia, faamaoniaga. E faigofie lava mea uma. Malo, malo saunoa Seu. Ia, e manatu o lea e talitali tatou lipoti muamua. Ia, o le a se i vavae foe. Se i vavae foe ae se i talia po ua taunuu mai le lipoti mai ia Tafilipepe. Tafilipepe, ia, mo le tatou lipoti muamua mai le faagasologa ia o le faiga filifiliga a le itumalo Vaimauga numera 3. I le taeao nei. Ia, faatalofa atu Tafili i lenei taeao, o le a se tulaga o i ai ia le vaega foi o le itumalo lea ua oo atu i ai le tatou team faasalalau. E faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso lenei foi taeao manuia o le aso Faraile lenei o le uluai aso o le masina lona 5 po o le masina o Me ia i lenei tausaga 2026. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia ua tatou oo mai lenei mamao ae silasila mai, ia o lea ua tuusao atu a tatou faasalalauga i nei i le maota, ia po o le malumalu tapuai ia o le Ekalesia Katoliko i le afioaga o Malolo Lelei. Ia se tasi lea o nofoaga e pei ona i ai le faamoemoe o le itumalo a Vaimauga numera 3 ia i le latou faiga palota i lenei foi aso Faraile. Ia pei ona silafia le aso Lulu, ia lea na faataunuuina ai le palota muamua po o le pre-polling, ia o le aso la lenei le aso Faraile. Ia lea foi ua faasolosolo atu ia tatou faasalalauga i fale palota taitasi, ia aua foi le silasila mai o le tatou atunuu ia i le faagasologa o le faiga palota a le itumalo ia a Vaimauga 3, ia i le afio ai o Alosina, ia aemaise foi le fuaifale ia o Salevalasi, ia maliu mai ia le faletolu o Vainalepa, ia i le maualuga foi o le itumalo. O lea ua amata atu ai ia tatou faasalalauga i le Katoliko i Malolo Lelei, ia mo lenei foi aso. O le aofa'i o le lola, ia ua se tasi nei o itumalo fai si toatele, toeitiiti lava oo le 5,000 ia le aofaiga o le lola palota, ia tusa lea e 4,785 ia le aofa'i o le lola palota. Lona uiga la, na o le 130 i latou ia sa faataunuuina le latou palota, le palota muamua i le aso Lulu. Lona uiga o le isi fuainumera uma lava lea totoe e tatau ona faatino i le aso ia la latou faiga palota, ia e pei ona i ai le filifiliga ia mo tamalii foi e toafa ia a le itumalo, ia lea e faatinoina ai le latou faiga filifiliga ia i lenei aso. Ia silasila mai o lea ua faatumulia foi le maota nei i le Katoliko i Malolo Lelei, ia e pei ona i ai ia le autovaa mai a le mamalu foi o le itumalo, ia aemaise i latou o lea lava e matau atu e i ai foi nai tamā ma nai tinā matutua, ia o lea faatoa agai mai lenei taeao, ia o nisi lea ua maea atu a latou faiga palota, tai pei o le aufaigaluega alausu mai e faatea atu le faiga faasao, ia ona agai ai lea i tiute ma faiva ia o lenei aso. Ae le i taitai se aso, a o le manaia foi o lenei taimi o le taeao i le tau, ia tulaga e pei ona i ai, ia o lo o maua lava le laolao lelei, maua le paolo, maua le laofie, e le i iloga lava ona susulu ma aasa mai le la ia i lenei taeao, ia a o le manaia lava le taimi nei i le faafofoga mai ia ma le maimoa mai a le tatou atunuu. Ae manatu o le a tatou faagasolo atu i nisi tatou fale palota, ia e pei ona i ai ia le i Vaoala, faasolo atu i Vailima, ia o Papauta, o Tanugamanono, ia ma tuuina atu ai foi nisi o tatou faasalalauga ma tatou ripoti po o le a se tala mai ia i tulaga e pei ona i ai le lenei taimi o le taeao, ia ua le le i taitai lava le taeao. Ia ae afai foi o lena e te faafofoga mai i lou maota ma lou laoa, ia le mamalu o le itumalo o Vaimauga 3, ia e lelei lava lou agai mai e faatea, o lea e moi lava e tumu, ia a o lea e vave lava le faagasologa ia o le faiga palota e pei ona i ai lenei taeao o le aso Faraile a le itumalo a Vaimauga 3. Ia ae tatou faasolosolo atu nisi o tatou fale palota mo nisi o tatou ripoti. Ia, malo faafetai Tafilipepe e tusa o le tatou uluai lipoti i lenei taeao le faagasologa o le faiga filifiliga le palota laitiiti a le itumalo o Vaimauga numera 3. Seu, ia o lea e matagofie ia o le lipoti i lenei taeao, lea e faapea mai Tafilipepe e manaia le tau i o i Malolo Lelei, malu, agiagi malu le savili, leai se timu e pau a. Ia, a o la foi e toatele ua maea ona faatino a latou palota. Manaia tele, manaia tele le faalogologo atu, ia ua faafofoga foi ma maimoa mai ia lo tatou atunuu ia i le ripoti sa tuuina mai i le tatou fale palota lea i Malolo Lelei. O le fale palota mamao lava lea, i fale palota sa faatulaga mo le palota laitiiti a le itumalo lenei o uta i o i Malolo Lelei. Ia o i tai pei o Niu Sila i le taimi lenei ua amata ona malulu le kau a Niu Sila. Faapena uma lava le kau i le nofoaga lea. Ia, ai Pei ala ka ke ngofo i o i Whangarei. Ia. Ia, ai faafetai. Pei foi o tatalanoa i le faaaogaina e le mamalu o le itumalo avanoa nei. Ia, i latou uma lava la e taulalata i ina. Ioe. Aua e i ai ia malolo lelei, ua tele foi lava aiga ua nonofo i luga i le nofoaga lea. Nofo ia le nofoaga lea. Nofoaga lea. Ia, lona uiga o le resitala uma i nei le itumalo lenei, la e i ai le fale palota lena e agai ane i ai. Ia, e faatino ai ia le tou palota. E le tau o mai mamao foi i lalo mai, aua e leai se tatou fale palota lea i lalo mai i Vaoala, faasolo mai i Vailima, faasolo mai ai. Ia, o lena e tapena e le ofisa le fale palota lena. O le Katoliko i malolo lelei lea o lo o faatino ai ia le tatou galuega e pei ona.